Það var þriðji dagskrárliður stjórnsýslubreytingar 2016. Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri tekur til máls. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við ætlum að reyna að beita tækninni í þessari útsendingu þannig að þeir sem fylgjast með umræðum hérna geti séð þetta á glærum líka á skjánum og við skulum bara varpa upp fyrstu glærunni. Áður en ég fer í aðdragandann og tillögurnar og þær hugmyndir og þá vinnu sem að var vegna stjórnsýslubreytinganna, að það langar mig að byrja á því að nefna að þessi vinna, hún hefur tekið þó nokkuð langan tíma. Hún hefur tekið rúmlega 1 ár alveg frá því að rauninni bæjarstjórn tók þá ákvörðun að það yrði skipað stjórnsýsluhópur til þess að vinna að þessum stjórnsýslubreytingum. Og það mjög langur tími í svona vinnu og í svona ferli og það einfaldlega þannig að þegar að svona mikilvægt mál í vinnslu og þegar svona mikilvægt mál í gangi, þá veldur að sjálfsögðu ákveðnum óróa og eðlilega skapar ákveðna óvissu meðal starfsmanna og það mjög óþægilegt að vinna í umhverfi sem er þannig og eins og við þekkjum að þá voru svo sem hugmyndir það að skila sér niðurstöðum og tillögum síðustu áramót. Því var frestað fram á vor og síðan frestarinn aftur fram á haust. En núna eru komnar niðurstöður í þessa vinnu. En ég ætla að nota tækifæri hér eins og ég hef reyndar notað síðustu daga þar sem ég hef tækifæri til þess að hitta starfsfólk, að biðja fólk afsökunar á því að þetta skuli hafa dregist og tekið svo langan tíma. Því að það mjög mikilvægt að skapa svona ákveðin stöðuleika í rekstri. Það alveg vitað að í framhaldinu verður líka ákveðin óróleiki eða við munum sjálfsögðu vinna með tillögurnar í framhaldinu en auðvitað skapa það ákveðin óróleika og það bara mjög eðlilegt. Þetta eru að sumu leyti tilfinningamál og að einhverju leyti þetta mál sem að snerta framtíð starfsfólks. En það breytir því ekki að við þekkjum það sem að vinnum í opinberum geira og reyndar að þekkist það alveg jafnvel í einkageiranum að allt breytingum háð og menn þurfa að taka breytingum og við þurfum að vinna í svona umhverfi. Þannig að við auðvitað megum alveg búast í því líka að það verði gerðar breytingar á okkar störfum. Tillögurnar sem að koma fram hérna eftir eru unnar eins og ég segi í gegnum stjórnsýsluhóp en í samráði við ráðgjafa og ég ætla bara að hlaupa sem sagt í gegnum stjórnsýslu úttektarskýrslu Capacent og ráðgjafana sem að unnu með okkur og við förum þá bara yfir í næstu glæru. En þar talað að við munum kynna sem sagt markmið verkefnisins og þá gagnaöflun. Ég byrja þar. Varðandi markmið þessara stjórnsýslu úttektar hjá Akureyrarbæ að þá var hún að sjálfsögðu að vinna með stjórnendum og starfsmönnum Akureyrarbæjar að greiningu og mati á núverandi verkefnum og þá verkefnum deilda og embættismanna, verkaskiptingunni og samstarfi deilda og forgangsröðun verkefna. Í öðru lagi þá var að kanna hvort og þá hvernig væri unnt að ná fram hagræðingu og auka skilvirkni í framkvæmd verkefna með sameiningu eða einföldun eða öðrum breytingum á stjórnun og stjórnskipulagi sveitarfélagsins til þess að ná fram þessum megin markmiðum. Og í þriðja lagi þá var það sem sagt að tillögu að vinna sem sagt tillögu segi ég að nýju stjórnskipulagi fyrir sveitarfélagi leiði þessi greining sem var farið í og unnið að í ljós einhverja veikleika eða úrbóta tækifæri á núverandi skipan stjórnsýslunnar. Síðan var það þá eitt markmiðið að móta á grunni þessara greininga úrbóta áætlun sem að myndi þá lýsa nýju eða breyttu stjórnskipulagi, virkni þess, verkaskiptingu og forgangsröðun verkefna til samræmis við áherslur sveitarfélagsins.
Við flettum áfram og förum yfir í gagnaöflunina sjálfa eða vinnuna og undirbúningin sem var að þessari vinnu. Ég kom aðeins að því hérna í upphafi að bæjarráð skipaði svokallaða stjórnsýslu eða stórkjörsnefnd sem var undir forystu bæjarstjóra og hún vann síðan með ráðgjöfum að þessari vinnu. Kerfisnefndin í rauninni og var skipuð fulltrúum bæjarráðs en hún hafði bara þetta skilgreinda hlutverk sem sagt ekki á bæjarráðsfundum heldur sérstaklega fyrir utan bæjarráðsfundi að vinna þessu verkefni. Í september 2015 þá var byrjað að taka viðtöl við 32 starfsmenn og stjórnendur hjá Akureyrarbæ og þá voru haldnar vinnustofur með starfsmönnum og kjörnum fulltrúum og nefndafólki þannig að í þeim vinnustofum og á þeim fundum og bættust við þá 35 einstaklingar sem komu að vinnunni. Það var fylgt eftir svona sambærilegum greiningaramma í öllum viðtölunum og í vinnustofunum þannig að gögnin væru þá samræmanlega eða þetta lesa úr þeim með sambærilegum hætti og síðan eftir þessi viðtöl og eftir þeim lauk þá fengu viðmælendur sem var rætt við og var skrifað niður eftir nokkrar spurningar til þess að hafa svona eftirfylgni með viðtölunum. Við úrvinnslu ofangreinds efnis sem ég hef nú nefnt var leitast eftir þeim þáttum sem oftast voru nefndir í þessum tillögum eða þessum hugmyndum frá starfsfólki og þeim sem voru í vinnustofunum og þar ábendingar sem þróist áfram til þess að mynda stofna að þeim tillögum sem lögðar voru síðan fram í þessari úttekt. Og við flettum áfram aðeins til þess að glöggva okkur betur á því í rauninni hvað var það sem var verið að greina og hvað var það sem var verið að skoða og það þá að sjálfsögðu núverandi stjórnskipulag, rétt aðeins að koma inn á það. Núverandi stjórnskipulag Akureyrarbæjar hefur verið í gildi frá árinu 2006 með reyndar örlitlum breytingum og ég kem aðeins betur á því á eftir. Á þeim tíma voru gerðar verulegar breytingar á stjórnskipulaginu þarna árinu 2006 með það markmiði í fyrsta lagi að færa deildir beint undir bæjarstjóra, í öðru lagi að stytta boðleiðir, í þriðja lagi að efla framkvæmdastjórn, í fjórða lagi að ná fram betri yfirsýn æðstu stjórnenda, í fimmta lagi að ná fram frekari samræmingu á milli deilda og í sjötta lagi að auka ábyrgð deildarstjóra. Stærsta einstaka breytingin var sú að horfið var frá svokallaðri sviðaskiptingu sem hafði verið við lýði frá árinu 1990 og skipulagið sem var tekið upp í breyttri mynd var byggt á hugmyndafræðum svokallað flatt skipulag. Og við flettum. Hér má sjá í rauninni skipuritið eins og það lítur út í dag. Og það sem bæjarfulltrúar hafa þessa mynd ekki fyrir framan sig að þá þekkja bæjarfulltrúar flestir skipuritið eins og það er. Það er bæjarstjórn og bæjarstjóri og samt að sjálfsögðu bæjarráði og nefndum. En það hafa verið 14 deildir sem hafa verið hjá bænum en á tímabilinu frá 2006 hefur þeim, ef ég man rétt, fækkað tvær, eða tvær deildir eða tvo embættismenn, annars vegar bæjarritara og svo hins vegar íþróttafulltrúa eða íþróttadeild. Bæjarritastarfið var einfaldlega lagt af en íþróttadeildin eða íþróttafulltrúum var færður undir samfélags- og mannréttindadeild. Við flettum þá og skoðum hlutverk og verkefni embættismanna og deilda hjá Akureyrarbæ. Því hefur verið skipt upp í hópa samkvæmt þessari greiningu frá ráðgjöfunum. Í fyrsta lagi þá er það fjármálaþjónusta, hagþjónusta, bæjarlögmaður, skrifstofa ráðhús og starfsmannaþjónusta sem sinnir miðlægri stjórnsýslu og þjónustu og í flestu tilliti eins og hefðbundnar stóðdeildir í svokallari fléttu skipulagi. Í öðru lagi þá er það fjölskyldudeild, búsetudeild, öldrunarheimili Akureyrar, skóladeild, fasteignir Akureyrarbæjar, framkvæmdadeild, skipulagsdeild, samfélags- og mannréttindadeild og Akureyrarstofa sem flokkast undir að vera hefðbundnar fagdeildir. Og eins og verður sýnt á næstu mynd þá eru deildirnar flokkaðar niður eftir skyldleika verkefna í 4 flokka. Skyldleikinn í rauninni sá að það má kalla fjármálaþjónustu, hagþjónustu, skrifstofu ráðhús, bæjarlögmann og starfsmannaþjónustu svona miðlæga stjórnsýslu og þjónustu við hinar deildirnar. Og samkvæmt samantektar ráðgjafana þá flokkast fjölskyldudeild, búsetudeild, skóladeild og öldrunarmál undir fjölskyldumál.
Framkvæmdadeild, fasteignir Akureyrarbæjar og skipulagsdeild flokkast undir að vera innviðamál og samfélags- og mannréttindadeild og Akureyrarstofa undir manngildismál. Þetta samkvæmt kríteríu sem að ráðgjafarnir gefa sér. Og við skoðum næstu glæru að þá, og í það sem ég fer í næst, þá að fara í greiningu ráðgjafana og mat á virkni gildandi stjórnskipulags. Og þar segir, við mat á virkni gildandi stjórnskipulags, stjórnendur og starfsmenn Akureyrarbæjar telja að hið lárétta skipulag stjórnkerfisins virki vel og að deildir séu góðu faglegu samstarfi. Það komu fram ábendingar að fækka mætti embættismönnum og nefndum. Það var einnig talað það að starfsmenn og stjórnendur settu ekki fram tillögur að taka að nýju upp hefðbundið sviðafyrirkomulag, heldur vildu menn halda sig við hið flata skipulag. Það var bent á ýmsar sparnaðarleiðir sem og tekjumöguleika í þessari greiningu. Og það kom fram í viðtölum að hlutverk Akureyrarstofu mætti útfæra betur. Það kom fram að stjórnsýslan í kringum félagslegt leiguhúsnæði þykir flókin og hana mætti finna á nokkuð mörgum stöðum í kerfinu. Það var einnig bent á að rafræn stjórnsýsla væri ekki nægilega langt á veg komin innan sveitarfélagsins og þar sé töluvert ónýtt tækifæri og meiri hluti starfsmanna kallar eftir skýrari ábyrgð á framkvæmd mannauðsmála hjá stjórnendum. Áfram á næstu glæru, áfram varðandi mat á virkni gildandi stjórnskipulags. Ítrekað kom fram í ábendingum að skörun væri milli hluta verkefnum framkvæmdadeildar og fasteigna Akureyrarbæjar. Það kom fram að fagleg samskipti milli framkvæmdadeildar og skipulagsdeildar hafi verið styrð og þau þurftu að bæta. Í viðtölum var ítrekað bent á að auka þyrfti samræmingu á milli framkvæmdadeildar og fasteigna Akureyrarbæjar, sem að hluta til það sem ég nefndi hér áðan, nema þessu hlutinu til að þarna var verið að tala samræmingu. Það frávik frá því sem almennt þekkist á sveitarfélögum að sérfræðileg ráðgjöf í leik- og grunnskólum nú veitt af fjölskyldudeild í samstarfi við skóladeild, þó það sé ekki algilt. Nokkrar sambærilegar hugmyndir voru settar fram úrbætur á sviði gæðamála og verkferla sem þyrfti að tengja markvissar saman. Og síðan voru settar fram hugmyndir að efla mætti innri endurskoðun frá því sem nú og gera viðfangsefnið einhverju leyti formlegra. Varðandi stjórnun, samstarf og samvinnu sem á næstu glæru, þá kom fram að starfsfólk og stjórnendur telja Akureyrarbæ bæði skemmtilegan og góðan vinnustað. Það kom fram að upplýsingaflæði milli deilda og til kjörinna fulltrúa mætti bæta. Skerpa þarf á samstarfi milli deilda, til dæmis með aukin áherslu á teymisvinnu og samræmingu verklags í málum sem hafa snertiflötu fleiri en einn málaflokk. Það kom fram að vægi stjórnendaþjálfunar mætti auka sem beinist á því að efla leiðtogafærni og mannauðsstjórnun almennt. Þetta ekki gagnrýni á þá stjórnendafræðslu sem í dag hjá okkur, heldur það að tala að mætti efla hana og aukana. Fræðslu og símenntunarstarf til þess að styrkja starfsmenn í þeirra störfum sem hefur gengið vel. Ábendingar komu fram að starfsmannasamtöl þyrfti að nýta betur sem vinnutæki og framkomu ábendingar að þörf var á auknum stuðningi og ráðgjöf á sviði mannauðsmála frá starfsmannaþjónustunni. Og þá að tillögum ráðgjafa, breytingum og úrbótum. Meginniðurstaða greiningarinnar og mat ráðgjafana að æskilegt sé að einfalda stjórnskipulag Akureyrarbæjar með frekari fækkun deilda og þar með embættismanna. Þannig verði skyld starfsemi sameinuð í nokkrum tilvikum og embættismönnum fækkað úr 14 í 10. Með fækkun í hópi embættismanna næst fram auki jafnvægi á milli stærðar núverandi deilda. Þá kom fram að auka megi áherslu á að nýta verkefnastjórnun sem megin leið fyrir umbótastarf þvert á starfsemi bæjarins með það að markmiði að tryggja þekking og reynsla starfsmanna nýtist sem best. Undir úrbætur hér falla líka þættir sem ætla má að geta orðið til þess að efla samvinnu eininga þar sem þess þarf með. Og loks kom ítrekað fram að auka þurfi vægi mannauðsmála bæði þvert á starfsemina en einnig innan núverandi fagdeilda. Og allir embættismenn Akureyrarbæjar gegna lykilhlutverki sem stjórnendur þess mannauðs sem heyri til þeirra starfsemi og þeir kalla eftir enn frekari þjálfun og stuðningi á því sviði.
Og við flettum. Varðandi flatt skipulag með sviðum að stofni til það fela tillögurnar í sér að áfram verði miðað við flatt stjórnskipulag hjá Akureyrarbæ, en með sviðum sem stýrt af embættismönnum. Markmið tillagnanna frá ráðgjöfunum að einfalda stjórnskipulag Akureyrarbæjar og auðvelda þannig frekari samræmingu vinnubragða og styðja við vinnslu úrbótaverkefna þvert á málaflokka. Að öflugra form og virkni miðlægrar stjórnsýslu þvert á fagsvið Akureyrarbæjar styðji sviðsstjóra í umbótum í verklagi og í úrbótavinnu eða til þess að hámarka afköst ferla, sem helstu ferla. Að færri stjórnendur komu undirbúningi stefnumótunar og stjórnunarverkefna til þess að styðja við aukna við skilvirkni við framkvæmd verkefna sveitarfélagsins. Og að fundir embættismanna með bæjarstjóra verði markvissari og stjórnunarspönn bæjarstjóra verði afmarkaðari. Og ráðgjafarnir halda áfram og segja að þeir leggja til að laga stjórnsýslu bæjarins að breyttum tímum og ná fram aukinni skilvirkni til hagsbóta fyrir bæjarbúa. Ég tala að auka faglegan styrk, yfirsýn og stytta boðleiðir. Þeir nefna að efla og bæta þjónustu við bæjarbúa. Og þeir nefna einnig að efla rafræna stjórnsýslu til þess að auðvelda aðgengi að stjórnsýslunni og auka skilvirkni. Og eins og nokkuð sem hefur komið fram, að þá leggja þeir til að tryggja markvissari mannustjórnun og stuðning við starfsfólk og að lokum að bæta rekstur og gera hann skilvirkari og hagkvæmari. Og þá það tillögurnar sjálfar. Fyrst varðandi fyrstu tillögurnar 5. Fyrsta lagi. Lagt til að fjármálaþjónustan og hagþjónustan verði sameinaðar í eitt svið og kallist fjársýslusvið. Stjórnandi sviðsins nefnist þá sviðsstjóri fjársýslusviðs. Í öðru lagi. Lagt til að starfsmannaþjónusta og skrifstofa ráðhús verði sameinuð í eitt svið og kallist stjórnsýslusvið. Stjórnandi sviðsins nefnist sviðsstjóri stjórnsýslusviðs. Þriðja lagi. Lagt til að nafni búsetudeildar verði breytt í búsetusvið og starfstitli stjórnanda hennar verði sviðsstjóri búsetusviðs. Í fjórða lagi. Lagt til að nafni skipulagsdeildar verði breytt í skipulagssvið og starfstitill stjórnanda hennar verði sviðsstjóri skipulagssviðs. Í fimmta lagi. Lagt til að nafni fjölskyldudeildar verði breytt í fjölskyldusvið og starfstitill stjórnanda hennar verði sviðsstjóri fjölskyldusviðs. Þá lagt til að starfsemi húsnæðisskrifstofunnar færist frá fjársýslusviði til félagsþjónustudeildar á fjölskyldusviði. Jafnframt kem ég inn á hér á eftir tillögu varðandi frekari breyting á fjölskyldu deild sem hefur áhrif á breytingar á fræðslu nýju fræðslu sviði. Og ég fletti. 7. tillagan. Lagt til að starf bæjarlögmanns verði hvað skyldur og ábyrgð varðar óbreytt frá því sem nú og sinni sjálfstæðu ráðgjafarhlutverki við bæjarstjóra og sviðsstjóra. Hlutverk bæjarlögmanns á sviði ráðgjafa verði styrkt með úrbótum á verklagi við undirbúning mála, meðal annars þannig að ráðgjöf bæjarlögmanns komi ávallt inn á fyrstu stigum mála. Staða bæjarlögmanns heyri áfram beint undir bæjarstjóra, en lagt til að myndra framsetning þessi skipuriti breytist með það sem hefur verið í skipuritinu. Í 7. lagi. Lagt til að framkvæmdadeild og fasteignir Akureyrarbæjar verði sameinaðar í eitt svið sem nefnist umhverfis- og mannvirkjasvið. Stjórnandi sviðsins nefnist sviðsstjóri umhverfis- og mannvirkjasviðs. Varðandi nefndir og ráð. Ráð og nefndir á umhverfis- og mannvirkjasviði og í tengslum við þessar breytingar lagt til að verkefni framkvæmdaráðs, stjórnar fasteigna Akureyrarbæjar og verkefni umhverfisnefndar verði felld saman í eitt ráð sem nefnist umhverfis- og mannvirkjaráð og miðað við að fjöldi fulltrúa í ráðinu verði óbreyttur eða 5 einstaklingar. Næstu glæru. Tillögur 8 til 10. Getur ykkur út með vatn, ég er búin að tala svolítið lengi hérna, það var ekki verið að fá vasklas hérna. Lagt til að heiti skóladeildar verði breytt í fræðslusvið og að verkefni skólateymis á fjölskyldudeild verði fært yfir til þess sviðs. Stjórnandi sviðsins nefnist sviðsstjóri fræðslusviðs.
Tillaga númer 9. Lagt til að samfélags- og mannréttindadeild og Akureyrarstofa verði sameinaðar í eitt svið sem nefnist samfélagssvið. Stjórnandi sviðsins nefnist sviðsstjóri samfélagssviðs. Varðandi ráð og nefndir á samfélagssviði þá lagt til að í tengslu við þessar breytingar verði verkefni íþróttaráðs og samfélags- og mannréttindaráðs sameinuð í nýju ráði sem verði nefnt frístundaráð. 10. Í tengslu við vinnu aðgerðahóps framtíðarrekstur Akureyrarbæjar hefur verið til skoðunar að breyta rekstrarfyrirkomulagi öldrunarheimila Akureyrarbæjar og eru það nokkrar leiðir til skoðunar. Þar með talið að gera starfsemina að sjálfseignarstofnun. Það lagt til að sú starfsemi birtist ekki sem hluti af skipuriti Akureyrarbæjar, en ég kem betur aðeins að því hér á eftir þegar ég birti, eða þegar ég fjalla skipuriti sjálft og þegar það birtist á skjánum. Og við förum þá í tillögu 11. Lagt til að myndræn framsetning á nýju skipuriti Akureyrarbæjar verði eftirfarandi. Og þá á að birtast mynd. Hér kemur mynd af þessum 10 sviðum, 2 stóðsviðum og 8 fagsviðum, og á myndinni er einnig sýnt öldrunarheimili Akureyrar. Þetta var gert eftir ábendingu sem við fengum á fundi sem við áttum með stjórnendum síðastliðinn föstudag, og er kannski eðlilegt að sýna á myndinni að öldrunarheimilin séu sem sagt inn á teikningunni þó þau séu ekki hluti af skipuritinu, enda á eftir að vinna í rauninni í þessum tillögum og útfæra þær endanlega varðandi öldrunarheimili Akureyrar. Og þá að næstu mynd, þar sjáum við í rauninni þessi 10 svið ásamt öldrunarheimilum Akureyrar og hvernig hinn nýju ráð tengjast viðkomandi sviðum. Það má sjá að velferðarráð er sem sagt tengist fjölskyldusviði og búsetusviði, fræðsluráð tengist fræðslusviði, umhverfis- og mannvirkjaráð tengist umhverfis- og mannvirkjasviði, skipulagsráð tengist skipulagssviði og stjórn Akureyrarstofu og frístundaráð tengjast samfélagssviði. Stjórnsýslusvið og fjársýslusvið tengjast svo bæjarráði. Tillaga 12. Lagt til að mörkuð verði stefna og aðgerðaáætlun á sviði rafrænnar stjórnsýslu og þjónustu hjá Akureyrarbæ. Tillögu 13. Lagt til að sett verði á laggirnar nokkur afmörkuð umbótaverkefni sem verði stýrt á grunni verkefnisstjórnunar þar sem að þau verða þróuð áfram og ýmist lokið eða sett í rekstur á sviðum miðlæra stjórnsýslu og þjónustu eða fagsviða eftir atvikum. Og tillaga 14, sem þá síðasta tillagan, lagt til að öll svið hjá Akureyrarbæ móti starfsáætlun fyrir hvert ár þar sem að helstu verkefnum, leiðum og áföngum er lýst. Koma því að hérna líka vegna þess að það er í hluta af greinagerðinni undir þessari tillögu að áhersla verður lögð á að öll svið, allir sviðsstjórar, vinni sérstaklega með umhverfis- og jafnréttismál, jafnhliða því að bera ábyrgð á rekstri, áætlanagerð og eftirfylgni með fjármálum. Nú aðeins varðandi innleiðingu tillagnanna og er þessu alveg verið lokið. Það er semst lagt til að nýtt stjórnskipulag taki gildi 1. janúar 2017 og aðgerðarhópi undir forystu bæjarstjóra verði falið að stýra innleiðingu þeirra samkvæmt nánari áætlun. Það verða skipaðir 2 fulltrúar samkvæmt tillögu bæjarráðs með bæjarstjóra til þess að fylgja tillögunum eftir, einn komið frá meirihluta og annar frá minnihluta, og samkvæmt tillögum bæjarráðs þá er það lagt til að það verði forseti bæjarstjórnar Matthías Rögnvaldsson og fulltrúi minnihlutans verði Sóley Björk Stefánsdóttir. Nú unnið verður með starfsmönnum að frekari hugmyndum og innleiðingu útfærslu tillagnanna og að breytingunum. Það er rétt að komið fram að í bæjarráði var full samstaða tillögurnar og það er gríðarlega mikilvægt að komið fram vegna þess verkefni sem að bíður okkar að vinna að innleiðingunni, því að það verður auðvitað flókið og alls ekkert einfalt mál.
Til upplýsinga þá búið að funda með öllum embættismönnum og þeim hafa verið kynntar tillögurnar. Það var boðað til kynningafunda með öllum stjórnendum síðastliðinn föstudag og þar sem tillögurnar voru kynntar. Það var allir starfsmenn fengið, og eiga allir starfsmenn hafa fengið tillögurnar sendar með tölvupósti. Það var öllum starfsmönnum boðið, eða öllum starfsmönnum hefur verið boðið á kynningafund annað kvöld, miðvikudagskvöld, kl. 20 í Brekkuskóla, til þess að kynna sér tillögurnar. Og það búið að boða starfsmenn deilda sem að breytingarnar stertir hvað mest til funda í þessari viku. Ég legg áherslu á það að lokum að það hlutverk bæjarráðs og bæjarstjórnar að móta stefnu stjórnsýslu sveitarfélagsins. Og ég legg einnig áherslu á að við höfum átt gott samstarf við starfsmenn undir stjórnarráðgjafa og við viljum að sjálfsögðu eiga sem best samráð við starfsmenn innleiðingu breytingana. Hef ég þá lokið máli mínu. Eiríkur Björn Björgvinsson, bæjarstjóri, lokið máli sínu. Ég ætla að biðja Sigríði Huld, varaforseta, að taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hér þakka Eiríki bæjarstjóra kærlega fyrir þessa yfirferð. Þetta er náttúrulega stórt og mikið mál, enda er þetta ekki gert nema að vel yfirlögur ráði farið í gegnum alla þætti eins og hægt er og það er alveg viðbúið að það er eitthvað sem við eftir að breyta og gera í þessu þegar við förum að vinna betur með þetta. En fyrir okkar liggja tillögur sem hafa verið samþykktar í bæjarráði og ég mun samþykkja hér. Mér finnst rosalega mikilvægt að í öllum svona rekstri, nú er Akureyrarbær eitt stærsta fyrirtæki bæjarins, ef ekki það stærsta, að það fari reglulega í gegnum hvernig það starfar, hvað það hlutverk það hefur, hvernig það er að sinna sínum skyldum og verkum, hvað hver deild gerir, hvað hver starfsmaður gerir, hvernig getum við eitthvað bætt og mér finnst að við eigum að fara í gegnum svona mál helst á 5 til 6 ára fresti. Það sem er bara farið grúndið í gegnum alla ferla. Við erum núna að tala meiri gæðastjórnun, við erum að tala LÍAN, stjórnunarkerfi, við erum að tala ýmislegt þar sem að við viljum einfaldlega að reyna að bæta þetta. Ég er ekki að segja að þjónusta Akureyrarbæjar hafi verið slæm, en öll fyrirtæki sem hafa rekstur á við þennan þurfa að fara reglulega gegnum hvernig þetta virkar allt saman. Við erum með mjög mikið af góðu starfsfólki, alveg frá toppi og niður úr og við þurfum að vinna með þessu fólki að áframhaldandi breytingum. Það koma inn einhverjir nýjir sviðsstjórar sem að hafa mögulega verið hérna í starfi áður eða koma utan að. Það var bara tíminn eftir að leiða í ljós. Það er náttúrulega öllum frjálst að sækja það stöðu sem verður auglýstar og við vonumst til þess að þetta góða fólk sem hefur unnið hérna sækjum þessar stöður og við vinnum þetta áfram með þessu fólki, með þessum nýju sviðsstjórum, að það vinni með sínu starfsfólki að hvernig það mótar framhaldið. Það væri mjög skrítið ef við værum búin að móta allt frá efsta manni og niður úr eða er svo ráðinn nýr framkvæmdastjóri eða nýr sviðsstjóri yfir sviðinu og hann hefði ekkert með það að segja ásamt starfsfólkinu. Þetta er samvinna þeirra sem er að vinna þessum verkefnum og þessar sviðsstjóra að vinna svolítið að þessari mótum. Markmið stjórnsýslu umbótana er einfalda stjórn skipulag Akureyrarbæjar, auka samstarf og styðja við vinnslu umbótaverkefna, þvert á málaflokka. Markmiðið er umbæturnar muni leiða til einfaldari, skilvirkari og hagkvæmari stjórnsýslu fyrir íbúa sveitarfélagsins. Og vonandi muni þetta efla þennan flotta vinnustað enn frekar og það fólk sem vinnur hér, að það vinni þvert bæði í vinnuhópum, málaflokkum og auka enn samstarf á milli sviða og hópa og manna hér innan þeirra. Og ég veit að þetta hefur náttúrulega snertir fullt af fólki og það er erfitt og það er sárt, en það er því miður þannig þegar við ferðum svona að þá er eina leiðin að, held ég, og með þá ráðgjöf sem við höfum fengið, að það er að gera þetta svona, fara í gegnum alla þessa þætti með öllum þessum undirbúningi
og kynna svo tillögu sem verður svo unni með áfram. Ég þakka fyrir mig. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og biður forseta að taka aftur við stjórn fundarins. Orðið laust. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Eitt af því sem að íbúar kölluðu talsvert eftir í aðdraganda síðustu kosninga var í rauninni þjónusta bæjarins við íbúa. Þar var ekki endilega verið að benda á neitt sérstakt, heldur að hlutirnir gætu gengið greiðar fyrir sig og við gætum að ósekju nýtt okkur svona þá möguleika sem felast í tækninni sem til staðar í dag, en var kannski ekki endilega í þeim mæli sem að hún er nú árið 2006 til dæmis. Þar með talið var auðvitað fyrirkomulag bæjarfulltrúa hér og nefndarmanna. Og það hafa átt sér stað talsverðar umræður, til dæmis störf bæjarfulltrúa á síðasta bæjarstjórnarfundi, þar sem ég var nú ekki viðstaddur. En við höfum rætt þetta líka mikið bæði í stjórnsýslunefndinni og í bæjarráði og eflaust víðar. Það er líka ljóst að við þurfum að skoða og ættum að horfa í barm okkar þegar kemur að nefndum. Það er hins vegar afar mikilvægt að ná víðtækri samstöðu slíka breytingar. Í sömu sveitarfélögum þá þekkjum við það að stjórnsýslu og kerfisbreytingum er gjarnan slengt á borð minnihluta og hann er samþykktur með kannski minnsta mögulega mun. Að okkar mati þá, og þá er ég að tala held ég fyrir hönd allra hér, þá ganga ekki svoleiðis vinnubrögð. Sagan sýnir okkur að breytingar verða gjarnan milli kosninga, nýjar meirihluta stjórnir taka við og nýjir flokkar koma að stjórn bæjarins. Og það er auðvitað ekki boðlegt að láta hugsanlega nýja meirihluta eftir 1,5 ár, verði hann skipaður allt öðrum flokkum, sitja uppi með plagg sem hann er í grundvallaratriðum ósammála. Það myndi þó væntanlega leiða til þess að sá meirihluti yrði neyddur til þess að hefja aftur sömu vinnu og svo koll af kolli. Þess vegna er ég afskaplega ánægður með að það var í fyrsta lagi sameiginlegur skilningur okkar og skilaboð frá kjósendur að við þyrftum að skoða þessi mál, og í öðru lagi vil ég bara þakka öllum sem hafa tekið þátt í þessari vinnu fyrir svona lausnamiðan nálgun. Og það er auðvitað alveg ljóst að þegar að allir flokkar leggjast á sveif með að móta sameiginlega tillögu, þá hlýtur hún að vera að talsverðu leyti málamiðlun sem að í rauninni menn geta sæst á og telja framfarir kannski frá núverandi stjórnskipulagi, en geta hins vegar verið þannig að menn hafi eitthvað ólíkar áherslur. Og það er eðlilegt. Það sem er auðvitað alltaf viðkvæmt við svona vinnu er þegar að breytingar hafa áhrif á starfsfólk. Það er hins vegar eitthvað sem að bæjarfulltrúar verða að líta framhjá, vegna þess að okkur ber skylda til þess að skoða þessi mál með reglulegum hætti. Þetta er auðvitað síst
ekki síst bagalegt þegar að ræða starfsfólk sem hefur auðvitað unnið óeigingjarnt og gott starf fyrir bæinn. Og ég vona að þeir sem verða fyrir þessum breytingum hugsi vandlega hvort að það felist ekki tækifæri í þessu nýja skipuriti og hvort þið hafi ekki trú á því, hvort þið vilji ekki leggja að mörkum til bæjarins áfram og ef svo að hvetja þá til þess að sækja nýja stöður og freista þess að fá annarkvort sviðsstjórastöðu eða vinnu inn á sviðunum við önnur verkefni. Það líka ljóst að þessar breytingar eru ekki og verða ekki óumdeildar meðal bæjarbúa. Ekkert fyrirkomulag þannig. Og það endurspeglast auðvitað bara í því að við erum hér 6 flokkar. Að við höfum ólíka sýn á veruleikana einhverju leyti þó við stefnum öll að sama markinu. Og nú bíður okkar það verkefni, eins og bæjarstjóri kom ágætlega inn á, að innleiða þetta nýja skipurit, en jafnframt verðum að vera nógu auðmjúk til þess að taka við ábendingum og horfa á hvað getur í rauninni, hvað tíminn leiðir í ljós að sé gott og hvað ekki og svo þá bara í kjölfarið á því eftir einhverja mánuði eða ár eða 2, ég veit það ekki, skoða hlutina aftur. En ég hef staðið að þessum breytingum og þessari vinnu og ég mun styðja þetta hérna í dag. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Já, við stöndum frammi fyrir stóru máli í dag að mörgu leyti og ég vil nú byrja að taka bara undir orð þeirra sem hér hafa talað undan að það aldrei gott þegar við stöndum frammi fyrir breytingum í sjálfu sér sem hafa áhrif á líf einstaklinga með beinum hætti eins og atvinnumissi eða einhverju slíku. En það náttúrulega eitthvað sem við stöndum ávallt frammi fyrir þegar við förum í breytingar á störfum inn í kerfum og því það bara þannig að svo verður. Það alveg rétt sem kom fram hérna hjá bæjarfulltrúa Loga Má að hér svona málamiðlun að ræða í þeim skilningi að við erum búin að sitja hér núna í bráðum ár eða rúmt ár í raun og veru og fara í gegnum þetta fram og aftur og þessar hugmyndir hafa tekið miklum breytingum á þessum tíma. Og ég held að við séum bara öll sátt við það sem við erum að sjá hér í dag og þá niðurstöðu sem að þessi umræða leiddi af sér. Það getur vel verið að við vilja ganga lengra á einhverjum sviðum eða styttra á öðrum, en það þá bara eitthvað sem við þurfum að huga á næstunni. Það líka annað sem við verðum að hafa í huga í stjórnkerfi sveitarfélagsins og í fyrirtækjum að starfsemin þarf að vera lifandi. Hún þarf að vera þannig lifandi að það sé mögulegt að laga þjónustu að breytingu sem verði í samfélaginu. Það þarf að laga stjórnkerfið að breytingu sem að verða í samfélaginu. Og þetta bara liður í því. Ég kom hérna inn sem embættismaður 1999 við heilmikla stjórnsýslubreytingar sem voru gerðar þá. Og það gekk eitt og annað á þeim tíma, ekkert allir sáttir. En niðurstaðan var samt sem áður sú að eftir á að menn sættust ágætlega á þetta. Það eru gerðar aftur breytingar 2006 sem að alls ekkert var sátt hjá öllum. Það var enda gert með mun styttri fyrirvara og með minni undirbúningsvinnu heldur en hér hefur unnin. En þessi breytingar kannski heldur meiri sem við erum að gera nú. Árið 1999 skólamálunum til dæmis skipað þannig að
þá skólaþjónusta Eyþings lögð af sem var samvinnuverkefni allra sveitarfélaga hérna á Norðurlandi eystra. Það var talin ástæða til þess þá að skipta upp þessari þjónustu þannig að hluti af henni féll undir fjölskyldudeild og hinn hluti var ferðið til háskólans með sérstöku samkomulagi þar Þá var þetta kallað samkvæmt grunnskólalögum sérfræði þjónusta við skóla og henni var skipt upp annars vegar sem stofnanaþjónustu og hins vegar sem einstaklingsþjónustu. Árið 1999 þá verið til svið sem heitir félagssvið. Undir það heyrðu í raun allar þessar mjúku deildir, ef við getum orðað það svo. Búsetudeildin, fjölskyldudeildin, skóladeildin, öldrunarheimilin og heilsugæslan. Þá var mótað módel sem hefur lengi verið kallað Akureyrarmódelið. Akureyrarmódelið gengur út á samstarf, deilda, og samvinnu málefni einstaklinga í kerfinu. Það alveg vitað mál að þegar að heilsugæslan fer frá Akureyrarbæ þá kemur ákveðið skarð í þessa þjónustu, hins vegar ekkert sem segir það að það sé ekki hægt að eiga samstarf við heilsugæsluna hjá Heilbrigðisstofnun Norðurlands ákveðin mál og það bara eitthvað sem menn eiga að horfa til. Og það til dæmis eitt af því sem að má búast við og maður gerir ráð fyrir að komi upp þegar farið að ræða það að færa skólateymið, þessa einstaklingsþjónustu sem nú á fjölskyldudeildinni, niður til skóladeildar. En fyrir því í sjálfu sér margvísleg rök og við höfum farið í gegnum hér á mörgum fundum og það má nefna nokkur í þessu sambandi. Vissulega veikir þetta á einhvern hátt fjölskyldudeildin að hafa ekki skólateymið að inni. Skólateymið og þessi einstaklingsþjónusta við börn á leik- og grunnskólaaldri, sálfræðiþjónusta og sérkennslu ráðgjöf, átt að verða svona hluti af samþættri þjónustu á fjölskyldudeildinni þar sem yrði mjög mikið samstarf til dæmis við þá sem voru að sinna málefnum fatlaðra og svo hins vegar þá sem að sinna málefnum barnaverndar. Ég held að það sé svo sem hægt að segja það í gegnum árin þá hafi í raun og veru kannski þau markmið sem farið var af stað með ekki að nást nema að takmörkuðu leyti og þar tala ég kannski fyrst og fremst út frá eigin reynslu og eftir að hafa rætt í fjölmarga aðila það. Barnaverndin alltaf og verður sér málaflokkur með innmúraður í lagaramma þannig að það mjög erfitt að eiga samstarf við barnaverndina ákveðin mál nema fyrir liggi samþykki foreldra fyrir því að veita upplýst samþykki að það sé hægt að vinna með mál barna þeirra inni í þessu kerfi. Þetta hefur sjálfu sér ekkert alltaf gengið eftir. Það ákveðnir gallar á því að vera með einstaklingsþjónustunni þessum skilningi á annarri deild, heyrandi undir aðra nefnd heldur en skólanefnd, vegna þess að skólanefnd ber fulla ábyrgð á þessari þjónustu og í gegnum árina þá hafa þróast skólaúrræði inn á skóladeildinni í tengslum við skólana sem einhvern veginn hefur ekki náðst að mynda ákveðna samlegð við skólateymið Það hægt að telja svo sem margar aðrar ástæður. Það nefnt að það veikist hugsanlega samlegðar áhrifin innan fjölskyldudeildarinnar. Ég held að það sé alveg hárrétt að vissu marki, kostnaðarlega sem faglega einhverju marki, en þau styrkjast bara þeim meir þegar þetta kemur inn á skóladeildina. Og mér finnst alltaf í þessum málum að menn verða að horfa til þess að Akureyrarbær ein stofnun. Akureyrarbær skipt niður í undirstofnanir og deildir. Og það gefur augaleið að ef við ætlum að vinna saman, þá tökum við ákvörðun að vinna saman og vinnum úr þeim málum sem kom upp. Á sínu tíma var mjög mikil óánægja með þessa skiptingu eins og hún kom fram 1999. Það var alls engin eining hana. Ég geri heldur ekki ráð fyrir að verði eining þessa breytingu sem nú gerð. En ég algjörlega sannfærður það að hún mun styrkja þjónustu við börn á leik- og grunnskólaaldri.
vegna þess að ég tel að samlegðin verði mun meiri og ég held þetta komið til með að styrkja Akureyrarmódelið ef maður bara taka ákvörðun að styrkja það vegna þess að það ákvörðun að vinna saman. Það ákvörðun að finna sér tíma til að sinna málum. Og með þessari breytingu að þá verður klárlega stjórnsýslan á þann hátt skilvirkari að öll mál sem falla undir skóla, hvort sem leik eða grunnskólar, þeir eru á einni hendi einni nefnd sem heitir skólanefnd í dag, sem kallast fræðsluráð eftir 1. janúar. En ég vildi nú bara aðeins koma þessari svona pælingu að hérna vegna þess að ég geri mig grein fyrir því og veit það alveg með fullri vissu að það ekkert fullkomin ánægja með þessa ákvörðun og það eins og bæjarfulltrúi Logi Már kom inn á hér áðan að það verður aldrei ánægja allra með þetta. Ég veit að sumir hefði viljað ganga lengra og aðrir styttra og þarfendugötum. Ég held að við séum bara á góðum stað með þessar breytingar í dag og ég vonast að sjálfsögðu til þess að þeir starfsmenn sem að missa starf sitt við þessar breytingar þeir komið til með að sækja þau störf sem verður auglýst og ég veit það eins og aðrir að þeir hafa lagt mikið af mörkum og lagt miklu meira á sig að mörgu leyti heldur en til hægt að ætlast í öllum tilvikum. Og ég vonast bara til að við sjáum þau á nýjum stað með nýjum tíma og ég mun styðja þessar breytingar. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla nú bara að byrja á því að taka fram að ég styð þessar breytingar og eins og hérna við komum fram að þá þetta unnið í einingu allra þeirra sem að þátt tóku og eins og fram hefur komið þá höfum við haft kannski að sumu leyti auðvita ólíkar hugmyndir og höfum komist að sameiginlegri niðurstöðu. Það auðvitað þannig að við höfum misgóða innsýn inn í stjórnkerfið, sum okkar eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Gunnari Gísla hérna áðan hafa unnið lengi inn í þessu kerfi og aðrir mun skemur og en öll höfum við náttúrulega erum hérna vegna þess að við höfum skoðanir á því hvernig stjórnsýslunni skuli hagað hvort sem inn á við gagnvart starfsfólki bæjarins eða út á við gagnvart íbúunum. Og ég segi fyrir mig að það að þessar breytingar séu byggðar á greiningu starfsmanna og nefndarfólks sem var hvort sem að það var boðið í einkaviðtöl eða boðið á opnar vinnustofur þar sem var farið í gegnum greiningar á stjórnkerfinu. Þetta komist ekki allir sem að fengu boðum að koma á vinnustofurnar en allavega 67 manns. Og það alveg betra en ekkert að byggja greiningu og breytingar á svoleiðis vinnubrögðum. Og það finnst mér bara mjög jákvætt í sjálfu sér. En síðan kemur það sem að eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason var svolítið að tala að breytingar eru bara alltaf í raun og veru ófyrirsjáanlegar vegna þess að hugafar þeirra sem að breytingarnar snerta og þurfa að vinna síðan breytingarnar. Ég meina það bara eitt að koma með tillögur og hugmyndir og samþykkja eitthvað og það bara síðan það bara ákveðið mikið sem við framkvæmum síðan með sjálfum breytingunum síðan það bara spurning hugafar hvernig fólk vill síðan nýta þetta hvort að litið á þetta sem tækifæri til umbóta eða hvort að litið sé svo á að það séu eintóm óþægindi af þessu og þetta bara engum hérna inni það enginn hérna inni sem hefur þannilega að sé stjórn á því hvernig þetta endar síðan allt saman. Það bara allt starfsfólk bæjarins í raun og veru sem að stýrir því í sameiningu. Þannig að ég held ég sé svo sem ekkert að segja raun neitt nýtt hérna. Við gerum okkur alveg grein fyrir því að þetta snertir stóran hópa fólki
misjafnlega alvarlega. Það þetta bara mjög alvarlegt mál í raun og veru þegar að starfi manns sagt, mann sagt upp starfi, hvort sem maður hefur þá eins og í þessu tilfelli tækifæri til þess að sækja sambarlegt starf. Sjálfri finnst mér þetta gert á heiðarlegan hátt með því að láta jafnræðis gætt, að það bara öllum sagt upp og allir fá sömu tækifæri til að sækja stöðurnar og það finnst mér gott. Og ég tel að þessar breytingar séu svona tiltölulega hófstilltar, þó þetta séu þetta mikla breytingar, þá þetta ekki og alls ekki jafn róttækt og hefði geta verið og margar tillögur gengu út á. Þannig að ég tel að við séum að koma til móts við þessar hugmyndir sem að við svona pólitískt tiltölulega sammála sem bara bætt aðgengi almennings að kerfinu í gegnum rafræna stjórnsýslu og aukin áherslu á þjónustu hlutverk bæjarins og starfsfólks bæjarins og aukna svona áherslu á mannauðsmál gagnvart starfsmönnum bæjarins. Þannig að mínum mati þá held ég að þessar breytingar geti verið bara ágætis tækifæri til þess að koma þessu öllu í gegn, en eins og ég segi, það bara skiptir öllu máli hvernig tekst síðan að vinna þetta til enda alla leið. Það kannski svona tvennt sem ég langaði kannski til að koma svona sérstaklega inn á, af því að auðvitað, og það sérstaklega eitt kannski sem að ég hef persónulega svona hugsað mikið og talað líka í þessum starfshópi, að það til dæmis að sameina íþróttaráð og samfélags- og mannréttindaráð í eitt frístundaráð. Þetta svona hlutir sem hefur gengið svona sundur og saman, stundum hafa íþróttir og samfélagsráð eða frístundaráð verið saman og stundum ekki. Og það mikið vara til dæmis við því að þarna muni íþróttina bara gleypa þennan málaflokk og lítið verði úr frístundamálum. Og þetta til dæmis eitthvað sem að við þurfum bara að passa að gerist ekki. Og þegar við til dæmis við náttúrulega berum ábyrgð á því að skipa fólk í nefndinar og við þurfum að passa að það sé ekki halli ekki á annarkot svona þáttinn. Við þurfum að vanda okkur, við það sem að snýra okkur pólitíkusunum og hvernig við skipum í nefndir og hugsum þetta, og svo þarf starfsfólk og stjórnendur að vanda sig líka. Síðan það umhverfismálin og jafnréttismálin, það líka eitthvað sem að kannski sérstaklega með umhverfismálin sem að hafa átt sér stað bara í ákveðinni nefnd, bara umhverfisnefnd, og ég get sagt fyrir mig að ég þurfti bara að hugsa máli vel og rækilega hvort að ég teldi það til batnaðar að færa umhverfismálin inn í framkvæmda ráð, mannvirkjaráð, ég er ekki eins og búin að læra nöfnina sannlega. En ég bara svona, þú veist, ég er ekkert alveg viss, en jú, ég held að geti alveg verið, og aftur þurfum við að vanda okkur og við þurfum bara að leggja áherslu á það að fylgja þessum málaflokkum, ekki bara henda þessu einhvern veginn upp og þetta lendir svona og svo bara gerist eitthvað. Við þurfum náttúrulega bara að vera mjög meðvituð og sami í jafnréttismálin. Ég trúi því alveg, og ég trúi því alveg að við getum látið þessa málaflokka vera svona allt líkjandi, og ég held að það sé mjög mikilvægt að við gerum það. Og þetta eigi að vera allt líkjandi í stjórnsýslunni, og ég vona að þetta sé einhver leið til þess að efla það, í staðinn fyrir að einhvern veginn eins og með umhverfismálinu útvista þeim, eða svona setja það einhvern veginn svona til hliðar í ákveðnu nefnd. Það hefur samt kosti líka að gera það þannig, og nú þurfum við bara skoða og vona, og ég hugsa já, ok, ég held að þetta hafi fleiri kosti eins og þetta núna, og svo reynum við bara að ýkja kostina með því að gera þetta vel. Og vera meðvituð að gera þetta að því sem við viljum að þetta verði á endanum. Þannig að já, ég þakka bara fyrir góðar umræður og þetta auðvitað bara ánægilegt að vera standa svona saman í þessum breytingum, miklu ánægilegra heldur en ef við varum að slást þetta, og ég held að líka það það sem gerir það verkum og maður hefur trúað því að þetta geti orðið til mun meira góðs, en auðvitað líka að þetta hefur auðvitað sína galla. Það ekkert eitthvað sem verður bara allt betra.
Og við þurfum þá líka að kannski vera mjög meðvituð það að við verðum að gefa sérstaklega starfsfólki, fólkinu sem fer síðan að vinna úr þessum breytingum og þetta snertir bara mjög náið, tækifæri til þess að gefa okkur síðan upplýsingar hvernig þetta að virka og mér finnst að við verðum síðan að setja okkur það að endurskoða þetta eftir einhvern ákveðin tíma og boða þá til samtals við fólk sem að vinna í þá breyttu kerfi, boða til samtals og gefa fólki kost á og ég bið líka starfsfólk að svona halda til haga þeirri hugsun að vera, gagnrýni og kannski, gefa þessu séns og reyna þá að fiska út hvað þetta gagnrýna og hvað þetta breyta aftur til enn betri vegar. En ég held sem mjög mikilvægt að við förum öll í þetta með opnum huga og við með opnum huga að því leiti að hugsanlega og við vitum þetta ekki fullkomið, við erum að reyna að bæta og að við förum og séum svona pínu sammála það að vera að endurskoða þetta með opnum huga til þess að gera enn betur síðan þegar að reynsla komin á þetta. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég byrja á því að þakka Eiríki Birni bæjarstjóra fyrir góða yfirferð á þessum máli. Mér finnst líka ástæða til þess í raun að fagna þeirri samvinnu sem að náðist milli allra flokka í þessum breytingum. Það náttúrulega ljóst að þegar þarf að fara í slíka breytingar þá það aldrei neitt auðvelt. Menn hafa komið hér inn á í málu sínu að þetta snerti náttúrulega marga og þegar að taka þar slíka breytingar þá það aldrei neitt sem að tekur ekki á þá sem að taka breytingarnar, eða gera breytingarnar. Það náttúrulega ljóst að þetta hefur áhrif á okkur öll og við erum að gera breytingar í efsta lagi, það að segja í embættismannakerfinu og sameina störf hjá fólki sem við höfum unnið þétt og náið með og þekkjum kosti þessa fólks og það hefur komið fram í máli bæjarfulltrúa hér að sjálfsögðu vonustu eftir því að fólk sæki og sjáu tækifæri í þessum nýju stöðum og sjáu tækifæri að vinna áfram með okkur vegna þess að þessar breytingar snúast ekki persónu, þetta snýst kerfisbreytingar. Við erum að reyna að búa til hér betra kerfi, það var markmið okkar með þessum breytingum og það var leiðarljós okkar allan tíman. Ég sannfærður ágætt þessar breytinga, ég sannfærður það að við komum til með að ná góðum árangri í þessu vegna þess að við erum öll að taka þátt í þessu. Það að segja bæjarstjórn öll sammála, við erum ekki að gera þessar breytingar til skyndibreytingar, við erum búin að taka rétt rúmt ár eins og við komum fram í þessa vinnu og við erum að sjá þarna breytingar sem við ætlum að verði til framtíðar. Auðvitað alltaf eins og menn hafa komið hér, bæjarfulltrúi Logi og bæjarfulltrúi Matthías og allir hafa komið hér inn á að það náttúrulega þannig að það þarf náttúrulega að fylgja þessu eftir. Það eru væntanlegir nýir sviðsstjórar sem að fá það verkefni að vinna með okkur að innleiða þessar breytingar ásamt þeim starfsmönnum sem þegar eru í kerfinu hjá okkur. Þannig að við munum náttúrulega sjálfsögðu þurfa að fylgja þessu vel eftir. Bæjarfulltrúi Sóley kom hér inn á varðandi nefndarskipur og hvernig við getum unnið og þurfum að passa hlutverk nefndana. Og það akkurat þessi umræða hefur margoft verið tekin í allri þessari vinnu okkar. Það akkurat að þegar við erum að fækka 3 nefndir, við erum að sameina nefndir og það náttúrulega þá ljóst að við verðum líka að huga því að það sé vel gert af okkar hálfu. Og við höfum rætt það í okkar hópi og ég meina, eins og við segjum, það er samstarf þetta mál og við höfum öll gert okkur grein fyrir ábyrgð þeirri sem að hvílir á frambúðum að skipa í nefndir til þess að fylgja eftir þeim málum sem að við teljum mikilvægt að séu höfð að leiðarljósi í nefndu hverju sinni. Og rætt var til að mynda sameiningu íþróttaráðs og samfélags- og mannréttindaráðs og þar held ég að, og menn hafa óttast það að íþróttamál lífi gleypi allt, það náttúrulega eitthvað sem við þurfum að hafa í huga og vinna með. Það kannski, mér hefur kannski fundist vantakvort í þessa umræðu því að við erum að kynna þetta hér fyrir bæjarbúum og náttúrulega liggur fyrir í gögnum sem að bæjarstjóri kynnti hér áðan. En það líka það sem snýr að okkur sjálfum, það þessi fækkun á nefndum að þetta náttúrulega hefur áhrif á okkur sem svona stjórnmálaflokka, við þurfum að fækka nefndum og þar af leiðandi kannski kemur
fækkar þeim fulltrúum okkar sem koma að einstaka málum, en hins vegar held ég og minnstu ég okkar ranni var mikil samstæð þetta það að þetta væri rétt, þetta yrði skilvirkara og nefndir yrðu öflugri, fengju skilgreindur og stærri verkefni, þannig að ég held að þetta hafi miklu fleiri kosti heldur en galla. Það nú svoleiðis að þetta verkefni sem við erum að setja á stað í dag, við erum að fara í vegferð saman til að bæta þjónustu, bæta stjórnsýslun okkar með það að leiðarljósi, og ég held að ef við tökum öll höndum saman, bæði bæjarfulltrúar, starfsfólk og væntanlegir nýir sviðsstjórar, ef við tökum öll höndum saman þá held ég að við náum árangri. Það svo sem við rættum einstaka mál hérna, bæjarfulltrúar Gunnar fór ágætlega yfir breytingar á skólateyminu og það sem fært frá fjölskyldudeildinni yfir skóladeild. Það að sjálfsögðu mál sem að hefur verið mikið rætt. Við teljum þetta vera rétt skref. Við teljum að það sé rétt að gera þessa breytingu eins og bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á, og við erum öll sammála þessar breytingar sem við erum að gera hér í dag. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Silja Dögg. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Strax í kosningabaráttu þá upplifði ég áskorun frá bæjarbúum að tími væri kominn til að endurskoða stjórnskipulag fyrir Akureyrarbæ. Og það var vilji okkar allra hér í bæjarstjórn eftir umræðu þetta að skoða hvort að það væri þörf á því. Enda hafa öll kerfi og öll skiprit gott af því að fara í endurskoðun hvort sem ákvörðun tekin breytingar eða ekki. Í þessu tilviki var tillaga ráðgjafans eftir viðtölu starfsmenn að þörf væri að einfalda kerfið og því ákveða að fylgja því. Stjórnskipulagshópurinn var skipaður af meðlimum bæjarráðs og ég sem bæjarfulltrúi var ósátt við það að vera ekki hluti af þessum hóp og kom því inn í ferli seinna en ég vildi og voru því ákveðnar hugmyndir þegar komnar á borðið. En eins og með allt í pólitík þá þarf að gera málamiðlanir og sumt var ég meira sátt við en annað. Ég ætla ekki að fara út í saumana öllu það sem mér fannst betra en annað eða verra en annað. En eitt af því sem ég finnst ég verða að nefna það sem snýr að þeim málum sem ég hef unnið mest með síðustu 2 ár, en það eru mál samfélags- og mannréttindadeildar. En þar tilheyra jafnréttismál og önnur mannréttindamál, fjölskyldumál, tómstundamál og forvarnamál. Þar sameinast nefndin þessi viðkvæmu mál við íþróttamál í eitt ráð sem frístundaráð. Og ég hef ágjörð af því að þessi viðkvæmu mál verði undir íþróttamálum sem eru oft mjög frek og taka oftar en ekki yfirhendina í umræðum. Og það því mikilvægt fyrir okkur að velja einstaklinga í þá nefndir og þau störf sem ekki einungis eru íþróttamiðaðir. Eins hefði ég vilja sjá jafnréttismál þvert yfir deildir með stjórnsýslu og fjármálasviði. En það sem erfitt við svona breytingar og það fólkið og sjálfsög gríðarlega erfitt að segja upp hæfu fólki og fólk sem hefur unnið þétt með og sem unnið hefur mjög gott starf í mörg ár fyrir Akureyrarbæ. Ég hef sjálf setið í þessum sporum að vera sagt upp vegna skipulagsbreytingar, þannig ég get skilið og sett mig í spor þessar starfsmanna og veit að þetta ekki auðvelt. En ég vona sjálfsög að þeir sækjum aftur og haldi áfram að vilja vinna fyrir Akureyrarbæ, því ég veit að við á Akureyri erum heppin með mannauðinn sem við erum með. En svona heilt yfir ég nokkuð sátt við þetta og þrátt fyrir að vilja vera með í hópnum frá upphafi, en á endanum tel ég að þetta muni skila betri og skilvirkari stjórnsýslu fyrir bæjarbúa og þá markmiðinu náð. En ég geri mér hins vegar grein fyrir að það mikil vinna framöndan. Takk. Bæjarfulltrúi Silja Dögg Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, orðið laust. Þar sem enginn hefur hvasst til ljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti. Við erum að ganga til atkvæðagreiðslu. Þá það greiðu atkvæðum að samþykkja tillögur Kapasveitar breytingar á stjórnkerfi Akureyrarbæjar, þess að geta samþykkt það við að gefa merki.
Það samþykkt samhljóða. Svo göngum til atkvæðagreiðslu staðfestingar á því að skipan Matthíasar Rögnvaldssonar og Sóleyjar Bjarkar Stefánsdóttur í aðgerðahóps sem starfi með bæjarstjóra sé samþykkt af bæjarstjórn líka. Þú sem getur samþykkt það, gefi merki. Það samþykkt samhljóða.